Ia a·gilsak aionmanani a·gilsakni gimin chanchiate nibo, mai ong·mancha·a. Mande ia a·gilsakni gita janggi tangengon sinaba nanga aro tangna gitaba nanga. Iani miksonganiko aganengon mandeni janggi sigija jelba jelsoe donggenchim ong·ode mandeara badia biapo a·ao dongna man·gen. Gimikande mandeni janggi siaigen bon·aigen ian dakeba ong·taija. Maina mandeni janggi gimikande sigen ong·a ong·ode a·sakde porongrongan ong·aignok. Ia a·gilsako gimik dakgipaan dongna nanga ine an·ching Nokgipa Isolan gimik dake ong·ataha, tariaha. An·ching da·o nikna gita man·enga, bebe ra·gipaba siarian janggi gimaenga, aro bebe ra·gijagipaba siarian janggi bon·enga. Ia kam aro bewal Isolni ong·atgiminan ong·a, aro bebe ra·gijagipaba ia a·sako tik somai gitasan tangna man·aia, aro uni kosako bebe ra·gipaba tik somai gita tanga. Ia ong·gimin kamko darangba dakdapna, taridapna man·chongmotja, Isolna agre.